Encingnya Babe dimanapun berada, jangan lupa lu like, lu subrek, lu pencet loncengnya, lu like and comment di TV Bocah Ledok TV. Bocah Ledok TV. Nama Instagramnya juga Ledok TV. Dah, Bocah Ledok TV. Lu pada like, komen, lu subrek, lu pencet loncengnya no pada no ju pada yu dipencet no loncengnya no lu subrek Bocah Ledok TV di channel YouTube. Dah, orang pada kemana? Ini sepi banget. Tangak tinguk. Ojek belum dapat pisan. Kayak beli bensin gue ini. Puter gue udah kehabisan bensin, agak ada orang pisan. Celeng de ora. Klenger yang ada pala gue ini. Mana sih ini ya? Aduh. Bocah tuh. Ah, gua coba gua tanya dulu dah. Mau nanya, rumah Pak RT di mana? Pak RT. Iya. Rumah Pak RT. Iya, rumah Pak RT di mana? Saya anterin dah ya, saya anterin. Ayo dah. Skuter saya gimana ini? Udah aja bawa sini angkut. Motor apa? Iya. Pakaiannya rapi bener, udah kayak orang milioner. Udah, gimana ini kita? Jalan mana ini? Oh, ini masih jauh ini. Jauh di jalannya sana. Rumahnya. Oh, di sono. Kayaknya bensinnya habis ya. Iya, ini bensinnya. Iya. Itu diem aja kaki jalan-jalan. Iya, ini. Gua tuh lihat dulu bensinnya ini. Isiin air, isiin air ya, isiin air ya. Isiin air. Iya, deh, ini isiin air tuh ini. Oh, minyak tanah, minyak tanah. Yuk, sono ntar beli ayo. Ayo deh, Tanggung udah dikit lagi Iya, mau iya. Pak RT udah. Dorong, katanya kelihatannya doang Mana, kayak Bang? orang kaya pakaiannya. Sono no. Lama jangan. Terus. Terus. Jauh amat ini, Bang, ini. Sini. Mana sih? Sono no belok ah, lama banget. Belok sini. Mana sih, Tong, ini? Ini nih, sini sini belok kiri. Nah iya. Sini. Yang bener apa? Ini nggak salah ini. Agak, udah sini aja. Tong. Jangan takut ya. Oh, apa beli-beliin es apa? Haus banget gua. Oh, ini lagi mesin kopi kan, Teh. Es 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 bilangin ono boyong. Oh, gua habis lagi nih, Teh. Udah udah pakai bilangin dulu boyong. Gua rokok atuh, Teh. Habis rokok gue ini. Oh, no bilangin dulu es gua haus. Mang, kopi, kopi. Es, Kopi aja. es gua es. Es aja, es, es. Cek. Ini rokok gua habis, Teh. Ini. Buset, pelit amat RT gua. Mang, buan. Ah. Bang. Buan. Ing. Iya, Teh. Bikin AC kayak ini, Teh. Bos Besok nih. gua bikinin ini AC. Kamu tenang aja. Ini besok nih taruh jadwal ronda tuh. Nah, itu mah tenang aja. Ntar kan boyong gue suruh nyatetin nama-nama warga dulu. Ini kalau ada pengumuman apa tempelin aja situ, Teh, tempokin Iya. udah. Lah ini akan gunanya begini kan buat pengumuman. Teh kasih lampu yang anu Teh, yang kelap-kelip gitu, Teh. Besok lu yang beli aja, besok gua kasih duitnya. Iya, besok. Beli besok. Biar rame, biar lagi iseng lu ya kalau enggak. Iya. Iya dah. Amat ing, es. Oh, Bang. No, no, apa no? Lama banget. Orang pesen apa-apa bukannya cebrakan dikit. Kopi Eh, iya. es. Lu kagak? Begini nyatu. Es cekek. Ya, mana apa nyuruhnya? Ih, dia mau ini aja. Ini kopi bareng gua tuh. Ya udah. Ada. Banget kata ya. Iya, Kata dari mana? dari rumah. Terus Di rumah gua lagi panas banget ah. AC gua matiin kalau dia siang kalau keluar gua. gini bininya nggak ada di rumah ini. Nggak ada. Nggak Ntar sore, ada. ntar gua jemput. Lagi keluar berarti bini. Keluar dulu dia. Ntar gua jemput. Kalau sibuk ini. Iya. Sibuk dia mah. Apa sih kelurahan? Bininya. Aw, kemana? Gue gak tahu, gue melek mata udah kagak ada bini gua. Kali dia arisan lalu enggak harus senam kali ya. Ya, senam aerobik kali itu. Iya, yang Senam lagi apa? Aerobik. Erebek. Aerobik. Iya. Aerobik ah. Tulisannya aerobik. Jalan lama banget jalannya. Dulu sabar. Tahan. Tahan. Dulu. Tuh, RT gua tuh. Itu tuh RT tuh. Tuh RT dulu. Oh, itu RT-nya. Oh, RT itu ya. Itu tuh Pak tadi yang dari mana? Korea. Dari Korea ini dianya omnya kali yang dari Korea. Bocah Rejo. Siapa? Pegang. Si itu bocah. Sama om itu. Ini om yang dari Korea kali. Si, lu bawa om ini. Ih. Eh, om siapa? Rejo. Nyari lu PRT. Nyari gua. Iya. Emang ada apa? Panggilin orangnya. Oh, itu nyariin orangnya asing betul gua kayaknya. Gua kira om lu. Siapa namanya yang dari Korea? Namanya Aldi. Aldi. Iya. Gua dipanggilin no, nih PRT gitu. Nih. Bang. Nih namanya PRT saya nih. Oh, Ini terkenal ya di kampung saya. Sore, Pak. Sore. Ini model apa begini? Ini, Pak. Nah, terus jalan dulu ini belum. Oh iya, lupa saya. Kaya kayak ini. Kesini mau nyariin saya ada apaan ini? Ini, Pak. Ya. Bapak warganya ada berapa di sini? Warga saya mah sengengkean. Lah bujuben, Pak. Berdusung tungsek. Warga saya mah. Emang ada apa ya? Begini, saya ada sumbangan buat warga Bapak RT sini. Kira-kira ada berapa, Pak? Banyak sengengkean. Ini saya harus gimana langsung? Ya, Caranya? Bapak harus ngumpulin kakak KTP. Oh, ngumpulin kakak sama KTP. Iya. Oh iya. Kumpulin, Teh. Iya, kalau begini kan jelas. Data, Datang ke sini tuh ada apaan ya? Ngumpulin KTP sama kakak. Gampang itu. Ya tidak avocado. Orang jangan semua. Udah. Lucu ya. Oh iya. Udah, Pak, nanti di ini. Ah, nanti saya kumpul-kumpulin dah. Kira-kira emang kapan mau ini ya? Ya, pokoknya nggak usah lama-lama, 3 hari ini harus proses. Iya, udah. Oh iya. Ini Teh, buruan Teh. Oh, pokoknya datanya udah jadi. Anu turun ini, sumbangan. Ya udah ya. Ya udah, ya. Benar, turun. Ya ya. Ya, Pak, makasih, Pak. Makasih, Pak ya. Ya, sama-sama. Ya, Pak. Ya, Pak. Saya pamit dulu ya. Ya, hati-hati ya di jalan ya. Bang ya, pamit dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ya, elah ada cakep-cakep. Ya udah. Itu ada apaan sih? Lu kagak kenal lu. Emang Itu gue om Edong ini. Gua lagi nyantai ya. Iya, terus Datang-datang nanyain PRT rumahnya di mana. Gua kira itu orang alien masa pakaiannya lucu banget. Gua kira mah itu paman lu yang dari Korea. Korea. Udah pulang lagi dia. Udah kasih oleh-oleh banyak kalau udah. Udah bilangin ntar malu mau dapat sumbangan, kumpulin. Iya kali ya. Iya. Yaudah, ya. Bang gua lagi ngaji. Udah ya, gua balik dulu. Ini Nyiapin buruan data-data dulu. Ya buruan. Biar kagak kesorean ya. Ya buruan. Lu tunggu-tunggu sini dah. Lu juga lu siapin dah. Pada dah. Siap kita mah Udah. udah. Udah ya, gua balik dulu ya. Ya udah. Assalamualaikum. Salam. Nih, Yaing enak yaing nih. ini sumbangan nih. Sumbangan nih. Bener aja ini RT-nya ngasihnya. Buat modal gua dapet gede. Lu buat apa nih duitnya kalau lu dikasih gua mau ngelamar cewek? Iya, udah nggak jadi pengangguran lagi jadinya udah ya. Cewek. Emang lu punya cewek? Ada. Ya, dongdot kali, dongdot lo punyanya. Dong, kagak lah. Cewek gue ngelamar. Lu buat apa lu? Sekolah. Skuter ini skuter gua udah lumayan rusak, mau renovasi gitu. Ya biar udah, ada. lu ganti aja, lu ganti kalau sumbangan mah. Iya, diganti gua mah ntar. Ya udah. Ntar gua mau cek ini. Ntar gua ambil lah, gua sini dulu nyantai dulu lah. Ambil dulu ya, gua Ya, sono ambil dah. Ngumpulin dulu ya di rumah ya. Ya lu sono pulang. Grand malu sono. Mau gua lagi ngaji. Ya udah, lu bilangin aja kali aja udah pulang. Sekarang ah. Ini gua bawa pulang deh. Ya sono gua pulang dah. Ah, rumah gua dekat. Gua tiduran dulu. Ah, sini ah. Astagfirullah. Buru-buru baik. Ini bang, apa dong, akil bang? Ada. Jarang nggak itu? Kenapa sih buru-buru baik? Ada apaan? Agak gini, Tong. Kenapa? Saya mau nyari Pak RT, tadi Pak RT-nya nggak ada. Emang ada apaan? Mau titip apaan? Ini saya mau titip Titipin apaan? Sumbangan. Sumbangan? Iya. Udah sama saya aja udah. Udah sama saya Sampein aja. ya. Nanti saya sampein. Tebel amat nih. Ntar bukanya ntar aja. Isinya bata kali ya. Saya kasih PRT dulu ya. Iya. Ya saya ini dulu ya, saya mau balik dulu ya. Mau balik. Iya, saya ada urusan ini penting ini. Pantesan buru-buru gue. Ya udah ya, saya sampein dulu ke PRT ya ini ya. Assalamualaikum, Tong. Ya, salah. Tebel amat. Duit. What? Set deh. Daripada kasih PRT mah, mendingan gua buat beli skuter baru aja dah. Tuh ah. Gua bawa kabur aja dah. Buset, lagi tidur si Jaing. Gua suruh nganin data. Ini gua juga gua bawa data ini. Hei. Tidur be lu nih. Data warga lu mau dapat bagian kagak? Gua diludahin ini. Udah gua siram pakai air tuh. Gua diludahin sama ete. Ada tuh. Ini data-data lu ada. Mana duitnya? Nah, belum, gua nungguin orangnya kemarin. Lu ngapain tidur? Jauh, pules banget. Gua udah ngimpi teh. Kalau gua dapetin, gua pengen ngelamar cewek gua. Buset, tinggi amat lu, wadon kayak belum punya. Ini Mang Boyong mana? Oh, panggil Mang. Boyong, Mang, RT ini. sini. Salah banget RT, mau siram gua. Sini. Lumayan kan kalau dapat bagian lu ada. Udah tuh. Ini gua udah bawa data warga. Terus di sini orangnya tadi ngomongnya gimana? Mintain data warga kan? Iya. Ya, ini apa yang gua bawa? Nama-namanya udah ada di sini lengkap. Gue double lagi nama lu semua lagi. Agak lu udah perlu. Mana namanya? Ya ini tuh warga semua. Tuh. Ngomong banyak juga tuh ya warga kita nih ya. Lah sengengkean warga gua mah. Saya 4 nih. 4, 2. 2 doang, 2 udah. 2 iya, 2 aja. Lu jaing. Jaing ada. Nih, gede banget. Ada dia mah. Ada lah, lu warga setia. Ada. Udah. Terus ini gimana ya? Saya tungguin aja deh orangnya, iya. Tungguin dulu dah. Tungguin orangnya. Tungguin orangnya dah. Ya udah dah, tungguin dulu dah. Tungguin dulu dah. Nah. Assalamualaikum. Salam. Teh, orangnya teh. Tuh, dah. Lagi nah, sini, Bang, duduk. Duduk. Bang, teh itu. Ini kan tadi suruh mintain data warga. Ini saya udah bawain data-data warga saya. Tuh, lihat sengengkean. Tuh. Banyak, Pak. Banyak. Jadi ini saya serahin ke Bapak ya. Yang penting saya udah ada datanya ini. Oke deh, saya terima nih ya. Ya, terima. Terus anunya katanya kan tadi mau bagi-bagi rezeki. Iya, sumbangannya mana? Sumbangannya terus gimana ini? Sumbangannya mana, Pak? Oh iya, tadi sumbangannya saya kasih itu. Lah kasih siapa? Tadi buat aneh itu. Untung itu yang Yang ada di sini. Iya, yang ada di sini tadi nih. Buset, aku celedok. Sama dia tadi di bawah. Ah, dia. Bener, Pak, dititip sama dia. Iya, tadi dia Aduh. titipin di sini soalnya. Apa kasih dia, Pak? Karena saya percaya sama dia. Yaudah, Pak, ya dah. Yaudah, Ini saya lihat dulu datanya ya. Ya dah. Bener udah kan? Itu nama-nama warga saya. Tuh, tuh. Oh, iya. Iya kan? Yaudah. Iya. Ini saya terima nih, Pak ya. Iya, Pak. Nanti, Terima. Pak, nanti berarti urusannya Pak, tanda ke sana tangan ya. dulu, Pak. Tanda tangan. Tanda tangan dulu. Oh. Oke. Ya, gas, Pak. Makasih nih, Pak ya. Iya, Pak, ya. Saya permisi dulu, Pak ya. Iya, Pak. Oke, Pak. Ya, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Mana ini, Pak? Hidup lagi. Kasih itu orang apa? Banyak berapa? Itu ngapa dia ngasih ikut bohongin lagi nih. Ini bukan ngasih lu cari dah, Ing. Cari dong. Yo, mau cari dah. Cari. Dicari dah, cari. Mana sih? Kita nyari dia nih. Nah, ini mah kagak dapat bagian. Gua Udah ini udah urusannya ini kalau begini. nyari. Ini teh. Tahu ini orangnya malah ngasih celeduk lagi. Nah, oh, nggak celedok. Mana? Celedok. Celedok. Apa? Tadi ketemu orang yang tadi gak? Ya, tadi saya nyari PRT. Gue dari di sini. Saya rumahnya kosong banget. Tadi kata orang itu udah dikasih ke lu. Di amplop. Nih. Amplop mana? Tapi kalau kata orangnya jangan dibuka dulu Lah, katanya. emang apa? Tahu kata lemnya susah agak biar supaya enggak. Udah cek aja. Kalau kita Terus saya mau udah. ngaji dulu ya. Mau beli skuter dulu, skuter baru. Tebel jahit. Ya, balik dulu ya. Capek. Woi. Woi, giliran duit gua di kacang. Iya, lu sana, sana, sana. Nanti malu nyusul duitnya. Ya, gua mau beli skuter baru ini. Iya, bilangin malu. Assalamualaikum. Salam. Emang enak nih, enak. Lumayan nih duitnya ya kan. Buat beli skuter baru. Kampus oh, gua gara-gara ini. Ini satu orang dapat berapa dulu gitu. Gini. Iya. Urusan duit mah RT. Lu mau warga tenang-tenang aja. Tuh, mulai dah. Tuh, mulai dah. Dia bukannya mulain, lu kan pada warga. Kalau masalah duit urusan RT, Ini takutnya ini duit orang atau apa, biar ke RT. Ini berapa dulu Udah ya? diam udah tenang. Udah, lu tenang, tenang. Lu pada mau emang? Mau lah, coba lihat dulu. Lu. Duh. Astagfirullahaladzim. Sang ini. Wah, Allah, bocah ledok kurang ajar banget ini. Kita dibohongin lagi sama dia nih. Aduh. Gimana nih? Parah, ini gimana? Ya, Ya, gagal.